Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршыв чи ҫамрӑк патшалӑх уявӗсенчен пӗрне Раҫҫей кунне уявлать. Чӑваш Енре те ӑна анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ҫыннисем хӑйсен культурипе паллаштараҫҫӗ, ҫамрӑксем вара флешмобсем йӗркелеҫҫӗ тата ытти те. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли хорӗ ку пуҫарӑва хутшӑнса Раҫҫей гимнне Хӗрлӗ тӳремре юрларӗ. Эпир ку акцинче ӗнтӗ пӗрремӗш мар хут хутшӑнатпӑр. Ку акцинче эпир гимн юрлатпӑр. Пирӗн те ку гимн питӗ килӗшет. Коллективпа питӗ лайӑх юрламашкӑн. Эпир кунта пуҫтарӑнса юрланӑ чухне пӗтӗм халӑх кунта пирӗн килсе курма тӑрӑшать пулмалла. Пурте пухӑнса тӑчӗҫ, ал ҫупаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ пирӗнпе пӗрле, юрлаҫҫӗ. Ку акцие Раҫҫейри ытти регион та хастар хутшӑнать. Раҫҫей гимнне хатӗрленӗренпе кӑҫал 21 ҫул ҫитет. Сергей Михалков сӑввине Александр Александров композитор кӗвве хывнӑ. Унӑн сумӗ, витӗмӗ ӳссех пырать. Ҫынсене ҫитӗнӳсем тума хавхалану кӳрет. Раҫҫей кунне халалласа Чӑваш Енре тӗрлӗ уроксем, тӗлпулусем, куравсем, интерактивлӑ лапамсем, вӑйӑсем ирттереҫҫӗ.